nat pen ni ke bang ni li arju pote Tung ka arju dun pe menon de Arong ame nang si than lo pote Richard Dep nang po Atlin lo phang Nang di ko nat pen ni ke bang Nili ke bang ke England pe Ka hello ke bang ko pisa nang ke bang aeroplane masih ke bang Nang di ko nat pen ni ke bang ho Nili ke Amerika pen si ke bang Ni Amerika pen si ke bang di Kalau dah kalau maham ke cuma nai so nang kan te kang tha Han sirong ha Han sirong ha ni Nili ke Mizoram pen si ke bang Mizoram malong aha nak ke cuma nai nang kan tha te Han nang tu Ni bang ko na pen ni ke bang Nagaland pe Nagaland pen si bang lo di Kopi pen lo ke bang Keng pen ma, cycle pen ma, gari pen lo Hela gari pen Nili men ke hansero ngalung ta Dumpla Oh, nanti hansero ngadumpla di Hansero ngahantun lo ti kopi lo ijok po Men po pen men thu ke tum Men ang sekantikan sate Nili men ke kapang Kunat pelo nang ke wang Nili ke karbiang long pen si bang Karbiang long pen si ke bang di Nanti Nang trilagari pen ma ke wang Aeroplane pen lo Karbiang long pen posing ke keng pen si ke bang Nang ke kunat pelo ke bang Nike Meghalaya pen si ke bang Meghalaya polo te non long ke insam Pik ma pang ok Pik nang kan te kang tha Nona long ke pang ok Pik lo isi karbeng Teta Nang ke kunat pelo ne ke bang Hindi ke bang Pakistan pen Pakistan pen Natak na ke hilo ke bang ke Saigel pen ma Nang keng pen ma ke bang Keng pen Keng pen ang ke bang ke Ningkan ko anlo dak Karbiang long long ang ke le Cikloy jod Cikloy jod di Nang men ke ko pulot ne ho Ni men ke kari krik krik Kenapa ne ke bang Nili ke China pen si ke bang China lam Is on bat nang kan te kang tha ho dak bang nat Ching chong pai